Үтүө сайыңы хасардынан сахабыт сирен олохтоохторо. Күндү көрөөчүлөр бүт эхигини бука баргытын үөрө көтө уһугуннарабыт эхиги көрөргүт курдук билигин биһиги кыржага скораттан эфирге тагыстыбыт онун үөрө көтө уһуктун биһигинин бирге болуң эфирге ытаачы Пелагея Буртахова эхигинин бирге болугум. Санатабын бүгүн номну отыйын ортото отыйын 15 күнө недиэлебит күнөбени диэлиник ол эбетер саңа недиэле сагаланна. Бүгүн отыйын 15 күнүгер эдер ытча жогорун уанна сатабылын күнө белиэтенер. Ону теңе эми отыйын 15 күнүгер тыгынча 965 ыллаакка Американ конгресси табак каатыгар табак доробуяга буортулаах диэн бешааттир сокону ылыммыта биллер. Ону теңе 2006 ыллаакка Twitter сервис бээтин үлэтин сагалаабыт. Жукускай корукка билигин бу өрөбүл күннерге олус тиэн куяас күннер тураллар ол курдук 31-33 градус куяас онтон бүгүн багар этиңни ардыа дээнетеллер ол төһө жиңнеага бите буолла ону билигин биһиги каллаан тургуттан билехпит. Саха силин күнү жылы кетен көрөр кийин ийтимнерэринен кийин улустарга бүгүн хасырда 6 чааска сүрбө 1-17 күнү сүрбө 9-17 градус ылаас. Илинеңер улустарга сүрбө 3-16 күнү сүрбө 9-17 градус ылаас. Согуру улустарга хасырда 6 чааска 15-14 күнү сүрбө 3-17 градус. Бүлүбеле улустарга 19-19 күнү сүрбө 6-17 градус. Өлүөнү алынтардыытынан 19-15 күнү сүрбө 5-15. Арга улустарга 17-15 күнүс 31 агыс. Халыман дигер улустарга сүрбө 6-9 күнүс 31 агыс. Жаңыга 13 агыс күнүс 16-11. Хотугуларга улустарга 14-4 күнүс 15-17 градус ылаас. Жугустай корапытыгар хасырда 6 чааска сүрбө 9 градус ылаас. Салгын баттаганы эте үс жордон 9 миллиметрге теңнеспит. Күнүс тата корапытыгар хотугулуу илентен сөкүндөгө 2-7 метр түргөн нактыаллах күнүс быстах артахтах болу этиңнеак уаннаже бүгүн күнүс жокускай куарапытыгар сүрбө агыс 30 градус ылаас болу диэн күнү жылы кетен көрөөчүлөр ийтимнерэллер. Санатабыт биһиги аагас эфирге үлелийбит күндү биһиги истээчилер көрөөчүлөр бит биһигинин бирге боларгытыгар истинник мактанабыт онотон санатабыт биһиги аагас эфирге үлелийбит туугамет илжиттердеак болакытын эхиги билерекытын сөп агыс 914 279 42 612 номеринен билигин салгы республика сүрүн сонуна. Касыр информационный берини көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин үтө хасырдынан. Коту Сержоно олорор же субсидиядан аккастан бут хатчыларын ухук котуутар регионнар иккердларгар үллер яхтырын сөп. Бунина Госдума котул устартан көхөн баратчыларга берелер же сертификатын ылы условиятын чөпчулур сокон барылын бастыкаагы галымыта. Онно районнарыттан ханна да барбат олохту ахтыру же лору очараттан тахарарга денетилдер. Этене правительствага сыл түмүгүнен субсидиядан аккастан буттар хатчыларын котул устар иккердларгар үллерер болумуучи берер тухнан суруллар. Субсидия кеме 1 миллион сол кобай Аныха күйдүлдер кемчилеген 13 миллион салковой болон цеп. Россия тытын кайыстыбаты министерствете дойду агропромышленный гэта сайдарын тухугар продукция качествуатын тупсара рирденерден хитндерер. Дойду тустах салатын министр Дмитрий Патрушев кэнеке хылларга ты кайыстыбата тэн тэтимняхтык сайдарден чопчулата ити үрдүгүнүттен ол сотугар бэя продукцията рынок кальбабитеттен дойду агропромышленный гэтигар хачыны тарды күйрбүтеттен итенне экспорт үрдабитеттен көстерден Патрушев тухугулата. Эвенеттаққа бұйыл барылан Россияға 119 миллион тонна турахтах бурдугу комуяры бланылар.
Республикага агам саастаан жоңго медицина көмөтүн итене социалны өңөнүн урур 14 саңа жогоз бригада терилдер. Маннанан демография национальный проектинен 11 миллион сумалах, 14 УАЗ масынан албыттар, бу техникалар 14 улусканан ықтыра. Тустақ бригадалар тесергер олырор 6-15 териттен уэхэ саастаан жоңго, соғы тоқ олырор кіржағастырғы итене дыробияларынан қатчақтаан жоңго араз өңөнүн урухтыра. Мелингите республика бүнен маннық сүрбет 4 жогоз бригада бар, сыл бүтер дере бу сыппара сүрбет оғыз кәтіңнеге. 6-15 астын тақсыбыт кірдел жаны, бейкенлерге таққан медико-социальный услуга ғоруқ тақпыт олады. Социальный защита жағылта тәрі ОБК, Дарубе Харыстаулы Министерствата, мобильный бригада, пенсионный фонд үлігеттері, почтовый служба үлігеттері керектірін әп, онында кеннер тақсанлар, кірдел жаныңа кеннерге услуга қазғайдық тақтар, бастығынан оны кейінен кеннері болғаны медицинскі учреждениеларға тақық тақтар, ден бұл масналар сылдар сұрғылықтыранық болар. Билюлугун баһалыгын жаһалынан бустыл районга лохтоох нэһлене көгүлэһинин өйүр сылынын билдирилен турар. Манна сүрүн тэрэһиннен нэһлектери өйүргө анал программа бигергенен селенелер каһыналарга рэби көмө быһытынан 1 миллион сол кобайы берер быһарыылын турар. Онуха сүрүн ирдебилинен жаһалта ыытырулетигер лохтоохтор бага түнен кыттыһаллар эрденер. Бүгүнгү күнгө кирбит саяапкалары камыгыя көрүүтүн астылар онун 1 миллион ылбыт 14 муниципалитет терилли нэһлектерин тас көстүүтүн тупсары ыхтыр түгелгелерин спортивный салаларын саңардыга сквердери ого площадкаларын тутууга үлөлөрүн сагалыктыра. Онтон конкурсу аспатах олохтоо бейни салайыныылар саяапкаларын камыгыя көрүүтүгөр саңаттан оңоролдоргор сурудактанна. 14 муниципальный саяпка кирбидиттен 14 саяпка ирди билге сөптө бехеллеринен камыгыя быхарда онтан атын 5 аспатах нэхилекке онна 2 эби нэхилекке камыгыя аныгыскы неделяга саяпкаларын саңаттан көрөн быхары тахарыга. Ол курдук көрүлүбүт саяпкаларынан болалар холобура этеханада өкүндү нэхилегин өкүндү нэхилеге холобура дэребине ихигер урукку барагалдыбыт объекттерин комоюга онна тахарыга проект оңорбут ол курдук аныгыскы неделетин уже үлеттин сагалан деребинетин ихен тупсарыга улахан үлени ыытарга бланынар. Бу частагы сонун мытитенник саңа үмүт неделеси тигилак болун көрсө кадири. Новости идёт, да? Күндік өрі әшсербет саман сайы мұткәлін білігін үгіз жон серге опыскаға сыңяланға барар. Онытын үгіз жон қаннары тұяға түрәбі дөділергер хыңяна барар болдақтарына сорық жон соғыру әмие бараллар. Онтын бұ соғыру барарға қаян дағаны бары білер біт күрдің загран паспарнады. Маны жәбігі қайда оңыттыру бұтуы туық дөкімен наданы қанлық түгенге загран паспар беремектерін сөбі бұтығынан бігі кепсете ыңырды бұт. Сақы республикатын загран паспар оңыру салатын. Атын Хеленин кытта үлелер салаячыны Маргарита Лотованы ыңырды. Үтү хасырдынан. Үтү хасырдын. Жа чакчы даган оттон билеген хаман хайымыт хамай үгеннен турар кемигер жон серге хогуру гыннена баралар болох тахтырны же загран паспорт оңотторор же туох документтер надалар ол онтон сагылыкка. Загран паспорт тутторорго самый главный паспорт надо. Карточка надо. Төлөбүр надо, төлөбүр көрдөрөк көрсөп через госуслуги. Туктарыта госуслуга болар или МПЦ болар. МПЦ-ге ме туктарыктарын сөп. Оно төр оңхуллары холобур загран паспорт берен баран холобур биге бу от ийгер берен баран атыржа гыйын хаңатыгар көтөк бүтүн багалар боллак бутны биге төр деттен жаһандык тахпыты. Загран паспорт берүү оңхуллар онун эрден отурулуру багалак тиякыду. Одо путёвкаларын ийне делан кебеллер оли но сүйрүтө көтүтө болар. А так бирү оңхуллар. Ханна берелләре бу документлары ханна туттарык бүтүн сөбүбеге. Через госуслуги приложение бар булыкта, личный кабинет бар булыкта. Ол анын оголорго даганы бәйлерге де туттарыктарын сөп. Онна мои документы МПЦ ден бар онна туттарыктарын. Аны туран боллагына кыры оголорго бу уанагы саастарын хетелик оголор баалар ди. Онна бес саастарын хетелик оголор холобур. Улааталлар буллади. Ону холобур бес уанна уан сыл арастах ден бар ди. Ону кайдах арарын ылар ордугуй бутуһунан бияка саастарынан сихилик эпсиргип Тону кандык
тугом утралларын терапевттер бәйләре беләләр. Без Аллах, конечно, кроголарга бадан ордук болу деген бүн. Он сыллағының утраларга о сәрәйе тугалары яр, улатыр. Онтан терапев бәйті беләр бұл қайдыны он утраларын. Онтан улахан жаңа? Улахан жаңа, тон тухтяқы бүй. Он хыллаға да оңтырар ордук. Он хыллаға оңтырар ордук, да? Да. Аны туран боллағана загран паспорт бет түгеннер деннер балалар да? Ол түгеннер судимыстақ болуқтырыны берілі бет. Обвинение подозреваемых тем болуын сөп, ол судимы сөттінін берілі бет. Аны сылай, әме бұ арас тәрілтелерге болуын, бұ документтерге болуын, холабор бұ паспорын ұттыруға дағаны олар елер кейрі тұралар. Дебілігін туағы олар елер балылар изыгаран паспоры ыларға? Ондық олақан тұқты олар ей ғоқ. Ондық жы 5 ылғы да беріқтерін сөп, 10 ылғы да беріқтерін сөп. Қа тұқты ондық олақан олар ей ғоқ. Оны жа бұ паспор туғынан ханғаны хонуны туғы кәпсе қатын сөбі? Саңаны да. Сақаден тұқты олар ей батаға тұқ. Ола атыттон күнді көрәтшілер біт әйгі үскөтін загаран паспар оңыттырар әйп болақытына әйгі бұ порталын әңгі оңыттыру құтын сөп болар, онына үмпітсін әңгі, онына әйхі нада қартысқа де? Бес ұлаққа қартысқа нада, үш штука паспарын тұттырар, онына аплататын көддірер. Он ұлаққа ұжы қартысқаны бігі бәйбіт оңыр ұлыт. Бәйтігер түхер ағыт? Да, бәйтігер түхер әбіт. Оның қартысқа надо тұхоқ. Арай, бұ жон ұқсабыт болуын қанның әмет түгенге қолабыр бұ бір үйгер оңы қолар дейті кетті. Қолабыр бұ қадар түгенінен оңыттыр баққа қалып болақтарына қадар ұқсатан түргеннік бағар оңыттыр оққа қап болуды оңық? Бірібекке барты бар бұл оңырық тұтын сөп. Барты бірібекке ағыр. Межведің сөйін провер кеген бар. Ола ата, бір үйгер бол баққа өскөтін ағыр қысыр болақтарына оңырын бері қатын сөп тұнық? Тұнық срочный ден, төлбөлден ден тұқты оқ. Именно бір үй. Ол үйгер провер кердігілдіған оңырық тұтын сөп. Сәбжі, әті көрдік бігі заграм паспары қайдақ оңыттыру құхөбін бігі сихілі білі біт. Тоқтағаны ұлыған олар елер келбәттір әбіт, өрі барда бір болар бұлайды? Да. Сәбжі, әті көрдік бігі қай ұлжыппыт Сақа Республикатын заграм паспары оңыру салатын нәхеленені күтті үлелер салаятшыта Маргарита Лотова бігі қай кәлін ұлжыттата. Онтын жа бігі көрәшілер бітер бігі бағыр еті біт. Бұ сайынғы тәхеніне қағандағаны олық ұмнылы баттық, үті өйді біллі ақтық қалынген бігі бағы бұқа бары саңа тұраңыңыз үті әсірдіні көсір болуқтақы тұттын салғы барын ер болаққа намнағы үз жылы әдделі түріттенмете сүйіз сылын көрсе бігі бір ділі әқпет Нүргияны Романова бұ әйгеға ұғынның үлілі әбіт онына үлі үйігер сылдар сәдәғы ділі әдер сатырудың күтті көрісті. Нам үлетін кәлер сюжетка сейлі көрім. Жон олығын көміскүйір сокуын бәрәдеген тұтығынларар намнағы полиция лоп күрдік бір үйе кәддейгеріктенне. Әлбәқ күн жыл әлбәқ үләет милисия онтон полиция бұғу қаты осколатын аспыта. Бәтерән себетігер 6-10 бачуаттақ сыңелаңы тақсыбыт кейі бар. Ағата барыстартын әдер көліне үлі бай опытын сүбе ама бұғытынан ылынан сетімлерін бұспаққа илде сылжалар. Россия из жылатын органын бәтерәне милисия майора спорт үгіс өттігер дегеттер Семен Аверстов байгаға уантан тақсы сыл үтіе собастақтық үлелебіде. Ермалаев Григорий Капитонович онтан сақылан бігі бұл үті спортығыр Макара Беслетінен Калашников автоматынан үтігі снайперске бүтөпкінің үтігі жарықтанамыд, үнне бедейіламыд. Уже білігін үже бұл бігі адил бүті традиция күлдік. Бігіз алтыс күліне истерологтар үже таққан әрәлдерден үнтен үйеребін. Опыттақ үләйттер қолы бұрдарығар әдер сатрудниктар өрінелілер. Коллектив сәтте оң бұрығына әдер жаңтан тұрар. Полиция майора Андрей Мартынов білеген ұлысқа сос соғытақ эксперт кримнәлігінен үлілер. Түбіктәқ, сыралақ, оңна әпетністі әулетігер, оң бірі сылын әбәхінеген толыра сылдар. Бұдың меқа ұлағына сағы келдерділер экспертизаға. Мұның меқа ұлағына именно маркеті, моделін, оңна бұл сағы ұтарды ұппатту, ұтар бұлағына жылыға
то это было на дело волар девку. Например, статья это аппетир, например, нука. Мы, например, на юретон коровин, баллистическая характеристика там багаровин, касалаву пугун, моделин, он на экспертный эксперимент деноровин, это он коровин, батурону гамбрам. Оно это было на вывапор было на огнестрельное оружие ден. Кихини тарбаган урухуюнан эндепеке били үлетин бир сүрүнөрүтө. Кини базатыгар уан бир тыгынча олоктоо жан илилерин белиете караллансыдар. Опыттагы улехит этеринен ким багалах олох арас түбелтедиктен серехадиен полиция делыгар сайыблыне берен тарбаган соолун туттарын сетебит. Это только приветствуется девкудыса. Бу именно преступник эреден бул батак. Бу кихи туга уларибба каяндаганы. Тарбаган соолу. Он, например, Ланнар катайдан бараннар базала бербекеле адактырына бу кихи данная дем, бу кихи личнаген установиген олар. 2018 сылтан намнағы из дела начальнигынан полиция подполковника Иван Маевич Емельянов анамыта. Эдер салаятчы кадр бапуругар үле ыдылларын тухынан эдер. Информация беребит полиция тухынан, полиция хаддақ үле айкерер тухынан. Олар нахан тегелгелдер тешугай. Оқыдық боларына бияға бұйыл үсоғы, үс кандидат бар на поступление в школу милиции. Теми еще и хыпыра, тыхлая бар, хылая тюдюдрар. Күн-бүгін намнағы из дела отделгар сеттуан алты сотрудник бірәдеге ұғансар. Ол егер сүйбе итке кәраңар, үйте дела тұғығар, нару қысыл ұспалылар. Нүргена Романова, Александр Адамов, Саңа күн, Намылуға. Олус куяс күнү үмүт бүгүн хасырда күндү биги көрөчүлөр бит хетте шаска 30 градус куяс эбит. Онтон бүгүн күнүс этеллер бу каллан турга этеринен быстагардак түһү онна этиңняк боло деген этеллер чогуна жакыратык итини хөбүлөбө жөндөр жаху дияк бүтүн хөп болар. Отон бу өрөбүлөр бу хажа үгүз жон серги ара сернен хөтөлөтүлөр агай быхла хатон хайым болон барын билден турар маннык куяс болуктак. Эхиги багат онунларгытын бихе хами элжиттергетин таргытын күйтебе тагыз 914-289 сүрбекке 612 нөмерге. Салгы бұраны хэбет Марина Линична Сокольникова Махначевская салаячылақ, Джакузской корот политехнической лицейн Добун народный этнофольклорный ансамбла Республика, Россия, Анда Дютағы, Эльбәх көрүлер, фестивалер кайылақтара. Сайынғы сынялаңа ар сарға атыр бұт артек лағыргар баран сынянан кәлелер бұтығынан салгы кәлер сюжеттан білергетегер. Добун народный этнофольклорный коллективин кыртылахтара сылын айы артек кыытыллар, Содружество артек анды дутағы фестивалыгар кыттан лауреат үрдүк атын ылан үйрүлер олахан. Быйылгы фестивалга 13 дуттан таланна хоголор, ыры үнкү коллективтара, бибдилен толорачылар мустыбыттар. Эдер артистар народтарын культураларын, ырыларын тоюктарын көрдөрүн, сана атастахан, догордохон, ар сарга атырбыт артек үгөстерин эттеринен кан ларынан билен оғосас кере түгеннере дейін әтиен әтәлілер. Беге артық лағырғыр 200 сүрбе 94-2 улахан дата символлах 6 сменаға сылжан кәлілебет. Улу Пушкин тара өте 200 сүрбе сылғыр онына артық терілебеті 94 сылғыр анаммыт история дойдута дейін темалақ творческай смена асты. 2 улахан мюзикаға кытынны бұд. Содружество артек фестивалын бары лауреаттары кыттыылак, Лукамури осториялары мюзикл, Коту дойду осториялары ден салата, Добуннар күп сүйргөксон, Комуска тыгатан оңюр музыкаларыгар улугурбут. Чахчы да бул бебелергер майгын наспат Элбах коллектив түмсүбүт туруруларын оголор бу сүйрбетчи күн устатыгар Элбах репетиция, Элбах көрүүлөр, терехиндер түмүктеринен таксыбыт улахан турурулар ден эделлер. Каз бирди кыттыбыт коллектив олус чалхайдар, онны би артек бетин эйгете ураты сыртыгын астына дуугуя ахталлар. Фестивальтан адын артек бетин тарахиннера олус элбек онны нахан трехине этилер. Пушкин историяларын тұруруға, артек ыраларын ыллахынға, арас күрақты хилерге бихиге инике кеткеға сыртыбыт дияққа сөп. Оны тағынан новая волна конкурсу артек аренаға илі қарақпытынан көрдібіт. Нағачуға экскурсиялар, квест аңнюлар, білсихи кеяхәлері, артек бару гестері, кастровое, морага сетуелі әхімет. Барыта олыс астық эмоции зашкаливает. Культура дыстағыда дейін олақан бірағынек болбыда. Бігі оғақайбыт тұғынан көпсәбіпіт, мастер-класс ұппыппыт. Джазовый музыка фестивалын ғылы тұғар, анығылы музыканан барабаннар бұтығар. Хомыско оңян әме интерегіне бағайтынаға чүгі еті.
Бигин хал бахалары кытыбилистибит, дордастыбыт. Артек итек күннәрен һин салаячы бидегәр Марина Линчнага терапиттер бидегәр. Онна бу биге барар бидегәр. Скәмәдәс бит җанга бараларага мәхтанабыт. Карамура көңүл долгуна кытылгы хсуллар дораны. Артекка сагаланмыт истиң догордаху. Добун оголорыгар умнулдубат, онна чагылхай оғыса сөйдөбілі болуға. Өссі үрдік ситихилергә кынақты тұртаға. Добун Артек Санагы! Эсе бирде үтү хассырдан саңа уктубут көрөтчүлөр бит. Сана табын бүгүн хассырда сетте часка жукускай корап бутыгар 30 градус куяс. Онтон бүгүн эветтен кеге быстагардакта онун этиңняк болодин күн жыл турууга ийдинлерер. Бохотор таагата же биеха бу нам республика битигер намга олонхо хыга ону теңе бу спартакиада мага болан аспыта манна же сухал көмө бригада же шөйдү үлелетилер манна биеха бу саха республикатын сүрүннүр браха терапевт брас мария слепсова же бутугунан биеха сихили капсикалле үтү хасардынан медицинская өңө тубунан капсир боллакна намга болбу олонхо хыгар аммага болбу тети спортивный онюларга бланна гөлегитлинна здоровья хырста булан министерстводан приказтар распоряжениялар тагастылар ол курду кунамга болбут олон кохыгар сүсүн хатте медицинская үлехит ол хегер 300 брас 10 хатте фельдшер 4 хатте сестре 4 спортивный брас республикадагы спортивный медицина кенеттен 19 специалист республикадагы медицина катастроф кенеттен келен үлелетилер. Амага болбут сетте спортивный оюларга 615 брас, 615 медицинская үлехет, ол егер 4-5 брас. Сүз сүрбе средний медицинская үлехет, онна ағыс медик волонтер, ағыс медик волонтер, оны екі фельдшер велосипедист кәлін үлән бардылар. Әтеқтің бағарабын, оны медицина республикадағы медицина катастроф кейнеттен, оны беғақа болылағына 5 койкалақ хирургический госпиталь үләті, ГАЗ 616 базатығар хирургическая перевязочная әбі, оны МИ-8 мағанға кетеген турда. Бу ыгык береметигер онна спортивный аниулар беремелерегер. Деттен вот була нагы левтир боллакка гепатит а дизентериотор это аскөлөлер үлөттери сүз бирген вакцинациялаты бит. Эддеттен дизентерийна сальмонеллёзный бактериофаг, столбнячный антоксин, клещевой энцефалит, утарта иммуноглобулин каханылы бута. Ол курдук намга болбут олонко хыгар бир көрөтчү. Өлөк мага клешке статан баран 19 чыгылага, бирбе чыгылага келен намга көрдөрбүт. Ол клещевой энцефалит иммуноглобулин но туттан турардакпыт. Мен тектим багарабын. Онда эти кытаатчылар, спортсмендер олоро хердерегер намга Хетте сирге, аммага сүрбе, икки сирге курулус, түнүр күн үстүрү үлөлөр медицинская пунктур үлөтүлөр. Үлөтүлөр. Жон кандык түгөнгө жахиха тиеребди. Бияка тогон холбора бу хетте спортивна анюларга тогон икки гипертоническая ярылак көдөрдү. У спортсмендер боллагана 13 садины, сарапины деген кесер болади. Ол онду көрдөрдүлөр икки растяжение бар эле. Тоо онду бир дилен исерет алганы таргамата. Ол энтен эдеттен буланна гөлө айтылбыта. Холбора тух диагностик болуктун себеби вегасосудистая дистония деген диагноз бар эле. Бир перелом бар. Оны тем тока мен хаңаласка бедиме деребинетин утарта оны те амма граница тыгар медицинский пунктур үлөтүлөр. Нам граница тыгар эмне? Оно ахан ен колбро айынан хеңен бу дорове мөлтүр болгон эме көрдөрү көөпөтө. Онда бу республикадагы 2 номерде балыгага резервный койкалар алыптыра. Алыптыра колбро аммага болбут
хэти спортивная нюларга хүлбе ики транспортная техника леполлагана онтон он түрде ренимобил. Намга болбут олонка хэгар он темасын үлләді, онтон ағыға ренимобил үлләділер. Аптична киоскалар үлләбіттірі. Намга онна аммага, аммага төтсерге. Онна тухтен техмар. Онна те намга болбут олонка хэгар сүз отут койка резерв отут койка бәлемнән тұрып бұд. Біле исырыта ду туғамында әбі үрі травма туғыра болар болағына онны бияқа. Аммаға мен олақ бәлем койкалар, инфекционна деленияға мен бәлем койкалар үлләбіттірі. Өзі күстә олақ үлі бар үлі. Сәу оттон қаяндағаны хім бір ета бұнген. Сәу білген бияқа наға күяс күннер қадыры кеге тұлыйо да хуғы итейті кәмнері ме чолан аға хастақ жоңға маны итейттен күястан қайда қарыстадан жақ қой бі? Оттон мен сана бар хронической ұрылақ жұннұр, бача итеге тағыжа тақалар әгер күлісті хауыз болу. Оның бірге кәтен дұ, хәләппе кәтен дұ, дәлбі әлбәғ оны хек қанада, түнігі ахан проветрі байды қанада, ол оны күлілерігі тәк қанада білген. Күліккен хеджахатақтар? Күліккен хеджахатақтар. Ото бұл неделінен бұл ғылас күнірбі тағықтақтар. Оны көтәрі бізді. Оны түхі маннық әхияқа білген әриелері, маннық сұхал тоққа бұл, анға әтейттен қайдағара болу менген әрибәттір да? Оны көрелер. Бұл маннық әтей күйасқа кейі давлені таққар, таққын сөп, қолыбыра, хроническі ғырылар әме барта бергектеріңіз. Ғырылар әме көбектеріңіз. Сөпті, әптеғ бір әметер ұғыны іспәдіққіне, күлікі олар бадыққына. Оннатон хайынын әтәлерді жон боллағана бұ итеге күйасқа әте ұттан онны күлікке әджерттен тұқары тағыджа лоқтан таққа хатыр әме көңілләмет өскөтінен дұробияған қалчықтақ болаққына дейін әтәлер ол түхі әптәғ ой? Әте әптәғ. Әптәғ әте? Әптәғ әте? Олыханны күяс кәмінге тағыджа мәні қамыталаман дейін әтәлерді? Тон онлық бола білінті саста ғайын кірдіға сейін жұнларғы, тон бұл біреме әрінен жақына. Деті құрдық күнді бігі көрәшілер бет саната бұд, бігі саға республикатын түрінір терапев Браха Мария Слепсова кәлінен жұтсата, еға бігі мақтана бұд, бігінен бірге бол бұл күтігер істінік мақтан ханата бұд, бігі бұл бігі ағаға сәпірге өләлі тұра бұд, салғы егінен Екатерина Винокурова бірге болуға, хасын әме, әтті шасқа, көсі өқпіт.